Glava 21. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda kad posla k njemu cara Sedecija Fasura, sina Melhijina i Sofoniju, sina Mazijina, svećenika, i poruči. Upitaj Gospoda za nas, jer Nabuhodonozor, car Babilonski, zavojišti na nas, e da bi nam učinio Gospod po svim čudesima svojim da otide od nas. A Jeremija im reče, ovako recite Sedeciji, ovako veli Gospod Bog Izraelov, evo ja ću okrenuti natrag oružje što je u vašim rukama, kojim se bijete sa carem Babilonskim i s Haldejcima koji su vas opkolili iza zidova i skupit ću ih usred toga grada. I ja ću vojevati na vas rukom podignutom i mišicom krijepkom i gnjevom i jarošću i žestinom velikom. I pobit ću stanovnike toga grada i ljude i stoku, od pomora velikoga pomriječe. A poslije, veli Gospod, daću Sedeciju cara Judina i sluge njegove i narod, one koji ostanu u tom gradu od pomora, od mača i od gladi, u ruke Nabuhodonozoru caru Babilonskom i u ruke neprijateljima njihovim i u ruke onima koji traže dušu njihovu, te će ih pobiti mačem, neće ih žaliti ni štedjeti, niti će se smilovati. A narodu tome reci, ovako, veli Gospod, evo ja stavljam pred vas put k životu i put k smrti. Ko ostane u tom gradu, poginuće od mača ili od gladi ili od pomora. Ako izađe i preda se Haldejcima koji su vas opkolili, ostaće živ i duša će mu biti mjesto pljena. Jer okretoh lice svoje tome gradu na zlo, a ne na dobro, govori Gospod, u ruke caru Babilonskom bit će predan i on će ga spaliti ognjem. A za dom cara Judina čujte riječ Gospodnju. Dome Davidov, tako veli Gospod, sudite svako jutro. I kome se otima, izbavljajte ga iz ruku nasilnikovih, da ne izađe kao oganj gnjev moj i razgori se, da ga niko ne može ugasiti za zloču djela vaših. Evo me na tebe, koji sjediš u dolini, kao stijena u ravnici, govori Gospod, na vas koji govorite, ko će doći na nas i ko će ući u stanove naše. Jer ću vas pokarati po plodu dijela vaših, veli Gospod, i raspalit ću oganj u šumi njegovoj, koji će proždrijeti što je oko njega.